Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 23 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. Bangladecór boudhari elaka loiyóre ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde zalem Mog bagi loiyóre Mondur uttor saide becá-becí mukabela ókkol soledde yíanor hóbor. Arkan State-or bútore Mog bagi e terrorist ókkolólla hána faní ókkol foóñsadde endilla Bangladecí manúic 10 zon BDR e dóri félaiyé dé yíanor hóbor. Mog bagir zimmadar Tho Min Naingor torfóttu thaim ibát mazé Rohingya ókkolóre wafes loi zai nofaribóu bóli hoiyé dé yíanor hóbor. Zalem Israilor fóuj ókkolé goto haliya Gázat mazé hámela goríyoré becá-becí Folostíni ókkol cóhid gorí félaiyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Rohingya ókkolór torfóttun hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA edde zalem Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkol loi Bangladecór boudhari elakat edde Mondur uttor said loiyóre becá-becí mukabela ókkol soler en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu lekáleki gorí aiyér dé yíano zana giyé. Aró endilla zalem Mog bagi loiyóre soledde mukabela ibát mazé hodún jahannamot fáthai diyé ar hodún becá-becí endilla zohóm faiyé dé yíanoré ARSA r torfóttun arekbar notun bafe bidiyór sáñte elan gorí zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu din bodin larái ar mukabela ókkol gorí aiyér dé yíanor dhoore Moundó ar Bútidhóñt mazé asé dé endilla gura gura nojuwan fuain ókkolóre Mog bagit mazé golaiyóre hátiyaror trenin ogaira ókkol di zalem Mog bagir lidar Tho Min Naingor torfóttun duniyairé misá bahana ókkol dedde yíanor fúañtiyene. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog pablik edde zalem Mog bagi ókkolor uore din bodin larái ar mukabela ókkol gorí aiyér dé iínot mazé ARSA r uore zalem Mog bagir lidar Tho Min Naingor torfóttun elzam diyóre duniyair midiya ókkolot mazé riport gorí aiccé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahedin ókkol zalem Mog bagir loiyóre endilla soledde larái ibát mazé naing ói faribólla bóli dec bidecót asé dé Rohingya ókkolottún becá-becí duar aros goijjé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla Arkan State-or bútore Moundó ar Bútidhóng ar Rattédhóng e tiní thaunot mazé asé dé endilla becá-becí zaga ókkolot mazé endilla hóraf ói zargói dé yíano zana giyé. Yián óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr riport. Bormar Arkan State-or bútore asé dé Mog bagi e terrorist ókkolólla bóli insáni zorurot lage dé endilla sis bis ókkol 10 zon Bangladecí manúice fanír laine but loiyóre Arkan State-ot mazé foóñsadde halotot Bangladecór hókumotor torfóttu malfottor sóho 10 zon Bangladecí únore dóri félaiyé dé yiánor fúañtiyene. Aró endilla Bangladecór bútore asé dé Teknaf cóorór Sengmading hoóde yíanor é saiḍottú loizargói dé cisbís íin óiye dé dhoilla bodhoilla corbot ókkol, dana duna, tel, fiañs, roún edde aró oinno oinno becá-becí insáni zorurot lage dé endilla cisbís ókkoló asé hoiyé dé yiáno Arkan Press Network midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Arek sáidor torfóttu Bangladecór bútore endilla Sondonaic hoó dé zaga yíanot mazé Bangladecór armi edde BGB miliyóre endilla dhoóñr gorí hórtal gorónor baade Mog bagi e terrorist ókkolor loi zuka zuka asé dé endilla só zon foijjonto Bangladecí Mog dóri félaiyé dé edde aró becá-becí Bangla Mog ókkol dái giyói hoiyé dé yiáno Bangladecór Jomuna TVr riport mutabek zana giyé. Yián óiye dé Jomuna TVr riport. Bormar Arkan Stateor bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái AA terrorist ókkol loi Bormar military councilor dhái loi ehónor thaimot mazé soledde laráir hálotot mazé Rohingya edde Mog pablik ókkol lóti cúru gorí fura Bormar bútore becá-becí hórtal edde larái ókkol soledde yíanolla bóli Bangladec Cox's Bazar kemot mazé fori asé dé Rohingya ókkolore wafes Arkan Stateot mazé loizai nofaríbou bóliyó Mog bagir zimmadar Tomi Nain loiyóre AOD midiyat mazé suwala sali ókkol goijjé dé éçe hoiyé dé suwala sali gorónottuare oinno kessú ham gorónnan zoruri bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla ehónor thaimot mazé Mog bagi e terrorist ókkole kobza gorí loi félaiyé dé cóor ókkolot mazé asé dé endilla Rohingya ókkolore koumi házarot edde endilla dórmo forók nogoríyore ek dhoilla gorí solai zar hoiyé dé yiáno Arkan Stateor bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TVt mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla ehónor thaimot mazé Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolor dec bidecór bajet homi aigiyói dé yíanolla bóli Bangladecór torfóttu Rohingya ókkolore wafes Arkan Stateot mazé di félaibólla bóli kucíc goríleyó ehónor thaimot mazé Arkan Stateor bútore becá-becí larái ókkol soledde íinoré hól gorónnan Mog bagir asól daitto bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla ehónor thaimot mazé Bangladecór hókumote Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ókkolore Arkan Stateor bútore Mog bagi ókkolor loi larái gorí zaibólla bóli mouka der hoódde yiáno Mog bagir zimmadar Tomi Naingor torfóttu AOD midiyat mazé hoiyé dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé Arkan Stateor riport. Zalem Israilor torfóttun Folostinor Gazat mazé bekanuni din bodin larái ar dron ókkol maronor zoriya gotohaliya arekbar 56 zon Folostini pablik manúic cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla ehónor thaimot mazé UN Human Rights or torfóttu Israil ar Folostin e duní decór mamalaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibólla bóli miting gorí zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla Israilor torfóttu Gazat mazé jinosaid ókkol gorí aiyédde íinoré bondó nogoré dé óitegile Muslim dec Iran edde Yemen ar Saudi Arob e tiní decór torfóttun muúmikká Israilor uore hátiyar ókkol maribóu bóli hoiyé dé yiáno zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Folostinor Gazat mazé asé dé manúic ókkolottu hána faní ar racon fottor ókkol nofonor zoriya becá-becí ferecanir hálotot edde ar mosibotor hálotot mazé asé dé yiáno International Community Centerot mazé riport gorí aiccé dé yiáno zana giyé. Yián óiyede Falastinor Gazar riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróiya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.